Hello guys, lamsogo haino hai taisa tini kwtal vlog o. Tabuk wngkha hwnkhe ata hulna nai tongo ang tak phungni, tak phungo ata chai paikha hwnkhe se diporni mamui songnani, abagwi ang dati phapat ata hul paigrana. Tinini vlog no bo yaphangni simi paithak jora nai tongdi, je ani channel o kwtal borok rok subscribe khai hwnkhe subscribe khai ridi, tei like comment bo khlai ridi, tei share bo khlai ridi. Tini hwnkhe ama muya chakhi songna naio, abono ang kol tongo tabuk. Kol tongna gana muya chakhio rwi chana bagwi. Obo se mano kaima se tabuk phano se bubar barya kho. Amswk kholna kha, aswk kwbang kholya kisa rwnai. Mwswi bahan kwran, mwswi bahan kwran phran rwgana tabuk abono. Mwswi bahan no kwran khlaiwi chanani. Tabuk se chwng khe ruti chana nai tongo, yang khe dipor se tamna nai tongkha, 11ta tam tongkha, iko amse tabuk chalaina nai tongsa. Satungo phran ma rwkha, oko watwi ni bagwi swrabai tongkha khwtwng, abagwi tak thwiya wngkha khe ba satung tung tong khe ba satungo phranwi rikha ta, sarigo tak sino. Mon tongbai kha bwskango para phaiphuru tongmani. Obo chawi no ang ani totra o ani oko abo suka chamani thang paikha, thali chawi no khamchuksa paikha thali chamani. Khamchungsa chabaima pore se abo sulai thangsi. Sala. Hemi har emon homon har dunia o jotono hodi war chol tong ta. Gundogol chol tong kha, train bai khar tongma ta. Jotono train khar tongma, train ma borok burung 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 ko. Aswk nai jaga kwrwi kha bo. Hwnkhe amo se rangkha ro borokno bwrwi rok ma ta kaisa bochong ta. Baksa emon pho, hwnkhe masa bwrwi khe pregnant pho ta, chwrai wngkha chwrai aro se banai tongkha pho. Hwnkhe aro khe banai phone charge mani nugwi bono help khaini se kwrwi. Hwnkhe ang yang bwrwi thangwi bwrwi masa koijon masa kha, kisa phai norok koton phaibai di, koton phaibai bono chwrai pho rwgadi. Kisa khorang todi ta takhu. Tei thona no ta hwnkhe. Ang bo news thumnani reporter wngna le chukha, ang bo thang mankha tak le. Bono no tini puila ang interview nao. Bo bini imang ni story si sai khna rw bo ano. Bono interview namar bi imang ni story si sai khna rw bo ano. Buino help ma khlai ma ro ani rok. Tabuk wngkha khe diponi mai chagana, omo khe muya chakhwi batima rok rwui ama songmani, berma kwrwi chakhwi si obo meramis ama tini songmani. Obo wngkha khe kangkuk mosteng, omo hwnkhe a nola. Tini a just chaonai, bwskango a busu kwchamani pore thangkha, a busu thangkha hwnkhe ba tini just chaograna. Tini bo da kwchanai nainai. Yango hwnkhe chai se tongkha, ano nasingliya. Ang mai khurbai ano nasingdi mai chana, ani swkang swkang chai tongkha bo. Mai chatwtwi abiri songni video naigwna tini naijak kho, tini kwtal video phaimani borokni naijak kho ang. Eba tabuk naigrana. Yang thang, yang hari. Camera dang mano biyang khar thang no. Belai ke bono camera sakha hwnkhe no bwkhas khar sinai tei bwskang tongwi ano mai chakro san tong phai tina. He, he, belai ke. Iko he. Ai, hita phidi. Phaliya, bo tabuk tei phaliya. He. He, he, he. Oi. Nukha. Bono a phano jeswk phunuk tong si de, bo tei phaliya bwskango. He, he. He, chadi. O, ta lachi di, tamo lachi bana. Ta lachi di, atoi, chadi. Chana no da lachi. Tabuk wngkha khe chwng phataro thanglai tongo kisa, eko sok phaikha, bo wngkha khe wak bahan pai tongo, wak bahan ta. Tabuk wngkha khe misti rok kisa twlanggana hinwi misti dogan rogo bathakjak. Babo misti tubudi hinwi rohor wngkha khe babo misti pai twlanggana tabuk. Phirok lai phuru GB gana o kaisa pukri ta, mane himjaknai jaga. Hingke ah jaga o naithok sasa khe twi o, omo hai khe twi ni lighting khe uri sai tong khe ba naithok mani khe ba bathagwi video kisa khailai mani no bo naitwi khe buibo joto naithok jagwi video khai tonglai bai wngkha hingke ba chwng bo khlai tongo. 5-10 minute swk wngkhana oro bathagwi ang nai tongmani video khlai, amswk khe naithokjak sukha ang. Hwnkha hwnkhe o video o gan music tongmani no, je music gan no ang sound off khe ma rwkha, tamni hwnkha hwnkhe copyright claim kwrai mano, hwnkha hwnkhe ba tingwi ang sound off khe ma rwkha ta. O naithok sasa twi rokno naibaimani yagulo chwng tabuk hwnkha hwnkhe nogo thanglai tongkha, tabuk tam tongo 8ta ni upor tam tongkha, 8ta 10 rok wngkhana tabuk. Nogo sok phaiwi bo hwnkha hwnkhe tabuk mosdeng dengna hinwi mosdeng dengna nai tongkha, ang hwnkha hwnkhe mui song tongo, yang belai khe ma khuijagwi nasingjak. Omo hwnkha hwnkhe phai phuru tamjani aswk bohok tungphla kha saimaya, atingwi ice cream chanani hinwi ice cream paidi haimani, obo se 40 rupees o ice cream kaisa se. Bino batar se phatijak. Phati thangkha o botor kahama se. Ang borok khai tonong khe fridge bisingo da sugwi. Ako phaikha mwkhang kolok kolok khai. Jor jakha no. Nwng mai ma chana naikha. Ma khuijak sungnai wngkha bo. O mamui song tongma nuk tongkhu bla bai sanrak ya bo ti. Ei, tam rutuk sa aro, mai khe mai simi da. Mai sa re. Wngkha, wngkha, hani khosai chana nangya. Kwlai tei masa hani se khosai chai tongna kobo. Hwnjak, hwnjak, aise toisa piyangni khosai cha phiyo.